Oke, lampu taman patah ya, sehingga ini bisa membahayakan pengguna jalan. Terjangan angin kencang mengakibatkan pohon tumbang menimpa rumah warga dan tiang lampu penerangan jalan roboh di wilayah Kecamatan Kalianda, Kabupaten Lampung Selatan, pada Sabtu 14 Juni 2025. Kabid Pemadam Kebakaran dan Penyelamatan Dinas Damkarmat setempat, Ruli Fikriansyah, menjelaskan bahwa pihaknya menangani laporan mengenai 2 pohon tumbang dan 1 tiang lampu penerangan jalan yang roboh. Ia menerangkan bahwa sekitar pukul 13.50 WIB, pihaknya menerima laporan dari Kepala Desa Merak Belantung terkait pohon tumbang di depan pintu masuk lokasi wisata. Petugas pun langsung meluncur ke lokasi dan melakukan penanganan dengan memotong batang pohon kelapa agar mudah dipindahkan. Ruli menambahkan bahwa proses pemindahan pohon tersebut berlangsung singkat dan selesai sekitar pukul 14.15 waktu Indonesia Barat. Tidak lama berselang, Kepala Dinas Damkarmat, Sefri Masdian, menghubungi petugas untuk menginformasikan adanya tiang lampu penerangan jalan yang roboh di jalan arteri sekitar Kelurahan Waiurang, Kecamatan Kalianda. Ruli menyampaikan bahwa pihaknya segera menuju lokasi dan tiba sekitar pukul 14.25 WIB. Kemudian proses pemindahan tiang roboh selesai dilakukan pada pukul 14.40 waktu Indonesia Barat. Oke, karena angin kencang ya guys, jadi banner ini terlepas. Dia melambai-lambai sehingga membahayakan pengguna jalan. Terpaksa kita evakuasi. Selanjutnya, petugas kembali menerima laporan mengenai pohon tumbang yang menimpa rumah warga di Jalan Letu Rohani, Desa Kedaton, Kecamatan Kalianda. Pohon kelapa tersebut menimpa atap rumah milik Falahuddin Al-Baroni, sehingga mengakibatkan kerusakan pada genteng dan kayu penyangga. Ruli mengatakan bahwa pihaknya segera bergerak ke lokasi untuk melakukan pemindahan pohon, dan proses tersebut selesai pada pukul 15.20 waktu Indonesia Barat. Saat ditanya mengenai penyebab tumbangnya beberapa pohon dan tiang lampu penerangan jalan, Ruli menjelaskan bahwa hal itu disebabkan oleh tiupan angin kencang yang disertai hujan. Dari Lampung Selatan, Handika Kupas TV melaporkan.